Kheroni alem sasang Borthoi so along Mensing Teron achiklo jonvang anam pen keron pon. Thongtimung arong ningkan 101 pleng-et aphi ta mesen kacheleng atovar avelang. Sartuk Rongpi operation asai keklemji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Non BJP asorkar nangkecharilo pu pen ke jasemet keduk kelak arat atum aphan akejoi pensi sang kepiponlo. Bonta me eson kemanghu meme alam abang ke Kheroni a-LAMPS along dealer asai arpu avepin abang Mensing Teron si Rongkhang constituency arlo Borthoi so ahavar along anam pen achiklo jonvang asang keron pon. Bonta me eson kemanghu meme alam abang ke Kheroni a-LAMPS asang Rongkhang constituency arlo Borthoi so ahavar along an dealer asai arpu avepin abang Mensing Teron pen achiklo jonvang tame sang ron ponsi sang anam chiklo ejon along pen sika 150 atangka ration card isi along pen kerungdun ke manghu meme alam binong lo. Borthoi so ahavar lake Rongkhang constituency arlo Rongkhang LAMPS, Hanlokrok LAMPS, Baithalangso LAMPS adunghet lo. Bonta me ha Kheroni a-LAMPS along asang van pen ladak Borthoi so ahavar along achiklo jonvang sika 150 atangka rungdun bomsi sang keron pon ke kopi koson aron loma pusi rat atum ke manghu prong lo. Tangte Kheroni a-LAMPS asang kopi koson aron pensi ladak nangkele pen sang keron long ma, lapen kopi akenangsot kedosi achiklo jonvang ta sika 150 atangka kerungdun ver ma, inut pen inut nangkethandun alamthe non ilitum angton pen arjupon sinang. Itum kinim dalo bang pasana ing pula itum ik pidun kok chalo. Pidun kok chalo. Achiklo jonvang ta itum la-an si pidun nanglo. Pidun nanglo. Chiklo jonvang ta. Achiklo jonvang ta. Chiklo ani la chiklo ani apharman si pi mati. Parai la chiklo ani apharman pilo, parai 300 nang pu 300 lo pipi. 300 lo pipi. La keber batai tin ta poisa pinang mani. Pinanglo la chiklo ani pi, jongsi ber, ron ni pulote batai ni. Batai ni. 300 mati 150 150 lo chiklo ani pe. 150 150. Pinang kok alam bang nelitum aphan nangthan bang lapulo. Itum la chiklo jonvang ta la sang ration withdraw pulo tangte, la card holder atum finger scan nang mati. So scan amat labang. Nangli pensi hire van van ta ho. Amat laso aphan kedam vang bhara pu 100. Chiklo jon pen 100 si. Ke 200. Anpar ke Kheroni an sang thum dam nai. Lasi kedam vang laso truck bhara. Truck afare bang 100. Masi pangrumpet pen bang ke, itum dak chiklo jon ni pen ephong si heloving latum dam. Ini itum ma hedi, chiklo jon ni pen ephong si itum nangpo. Anpar ke la kangthum dam bhara bang 100. Lapen laso, la ration ka withdraw aphan laso finger scan, bang apharman bang 200. Tangka ke pinanglo, chiklo jon si keber adam pen si 300 lo. 300. Chiklo jon vang ta itum an. Chiklo jon vang ke lason lo. Chiklo jon vang ta 300. Chiklo jon ni adam lo. Chiklo jon. Pudun thekthedetlo nelitum ta bang nangrunglo. Nangpinai pulo pinangkoklo pen. Pinangkoklo di. Halapu Kheroni a-LAMPS asang kopi koson aron pensi dealer asai arpu avepin abangphu Mensing Teron arideng kepi ponle sang paron ponsi achiklo jonvang ta sika 150 atangka kaperung long aret ma pu pherangke atum pen Mensing Teron adung kepatebok dam ahut Mensing Teron angton pen nangkachethandun alamthe tame non ilitum arjupon sinang. I kevan ke la Socheng under pen. Socheng under pen. Tangte nangliphan rat pen complain bang do, isi alam le bene na la non kedobom BJP sorkar atum bang ke LAMPS, la card holder sang BPL bang ke kejoi si keron ponpon. Rat atum aphan la, rat keduk kelak atum aphan ke laso aputhak nangli ahin pen bang ke 300 atangka si en pondet pu. Kopi aputhak si nangli 300 tangka ke-en pon iklang? Ahok lo, sang abang ke bang akejoi si nangpi he. Mate 200 abang ke nelitum gari abhara lo. Lapen ke hala poisa pen ne ta collect nang mati. lahai lahui lo, lapen ke 300 ke pleng Pi pusa ne collect pon nangji? 300 ke pleng rok abang ke hala ini finger keber atum abang chiklo jon along betai si vang. Laso aphuthak si phokep kep lo he. Chiklo jon pen. Chiklo hini pen 100 lo. Oh, chiklo hini pen. Ante laso dealer abang nangli men pen ma mati ko amen abang komat amen pen laso dealer abang ke? Dealer under puri redet hadak LAMPS under pensi neliphan abang nangpi. LAMPS under pen di. Lamthe karju ponthu meme alam abang ke Kheroni LAMPS along sitame keklem kedam kemesenji aphan chairman, chunbang lapen klembang atum penang an dolo. Bonta me Kheroni LAMPS asang Borthoi so-an nangkele rok pen ration card holder atum along pen Mensing Teron dealer arpu avepin abang aphan sang keparon pon long aret le tangka kaperung long aret ke keduk kelak arat atum aphan chenekdun thumuchotlo pule pudet ta hingnone. Laso ateng pulote BJP asorkar aphan mate Karbi Anglong Autonomous Council kechari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kipi pon ahukum karkanlo pule pudet ta hingnone. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Dhansiri constituency arlo Diphu pen kehelo kilometer 11 Hapjan Upper Dilaji kedam atovar Thongtimung arong rong atovar kehingnopik ajok rong asar pen jalin ponsi rong isi amekar arat don 101 arat atum thurpaksi amethang arong kachesalok. Bangso arong kachokim ningkan 100 sosechetlo. Lapen kadokave 101 adon mekar atum pathirbomlo. Bonta nonpu anta mesen kacheleng atovar sorkar pen akerap avelang. Bangso ajok rong amekar atum pen chirung chereksi pini arnisi apharman JCB sitame tovar pasur pon nangkoklo. Lapen tovar ajo kangram habit an sitame kepangthai asai dengponlo. Pinpur dam me Diphu Rongplimplam Krongponpet State Highway atovar along kachetokdun Thongtimung arong atovar ajak kilometer 3 vet. Bonta arleng kethe atum nangkelang kepangkre pon ajok nonpu ta mesen atovar avelang. Congress akai ahut arlong nangthok roiroi dolo. Aningkan dopiklo ajok nonke hingnu thu-etlo. Osomar atum school kedun hithi kedam han theng kechojordun keso ahut hospital kachepon kedam kasiksa gari motor vang un-e, pon amatsi un-e. Lahai ajok penang an kesung kedamtang apor chechak nanglo. Inglong alongle arve janglote inghan ke-er ajok barla apor ahut rong atovar kilometer 3 vet tame kedam kevang kedamtang apor ahut kesung pen chechak nanglo. Lapen non ningkreng ahut tame barla ahut arve kejang longlor kepon-er ajok tovar longlor kepon akrong saide. Gari kedam kevek siksak piklo. Laso ajok rong isi methang akhi adat chirung cherek pen JCB pen tovar kepasur lapen tovar akungkung kepan asai klemponlo. Kevangji apor ahut keso kachelangdam kepon kevan, school kedun hithi kedam akejoi dopo pu matha pen rat atum pen cherap pen tovar chesalok ponphuilo. Sitame lake ajak keding aphan kali, thirklong atovarlo pu ning chethe un-e. Kilik apor nanglelo pulote arleng kethe atum Thongtimung arong along nanghumri. Kilik jutdet aphi Congress, BJP, ASDC majok sorkar chari sitame nelitum Thongtimung arong arat aphan kilik amei nangkepado ahut nangkachechak tekang alam an tengnedet titi. Kilik amei kepado ahut Thongtimung arat aphan nangrichot kechokche. Nelitum keduk kesung ahut tame nangrapdun thek nangji. Lasi prapjin pen non kecharibom BJP sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Dima Hasao MP Horen Sing Bey, Dhansiri Constituency Karbi Anglong Autonomous Council MAC Tilotoma Hasnu atum aphan Thongtimung arong kilometer 3 ajak atovar black topping kethirklong atovar nangselam pivek tha pusi Thongtimung rong asar Bikrom Timung pen kachiningri pado. Nelitum Thongtimung arat pen nelitum kesung, keso ke-un-e chojor cholang punoi. Nelitum keso ahut pusitame nelitum ke gari motor dam un-e, nelitum ke pe aje apensi nelitum keso pini ta chiponlo. Lasi neli mane government asor aphan neli chiningri kangtung je nelitum Thongtimung arong along je kedam kasiksak ajoine nelitum pini an chechak nanglo. Lasi government asor pusitame nelitum aphan Congress punoi ba BJP punoi ba kaprek kaprek a leaders atum ta vanglo. Je nelitum la nelitum aphan hala alanglitum akam pusi nelitum aphan ladak ke nelitum aphan ke Thongtimung arong along ke nanghumri chot. Nelitum rong arat, nelitum Thongtimung arat pen nelitum keningje, mane nelitum kaningje kangtung abang lapulo je, nelitum abangke, nelitum aphan abangke halaso ahut nelitum aphan nangri chot abangke chokche. Thongtimung arong amekar Chandra Sing Timung pen kethan pon ateng ke neli arta 71 pleng-etlo. Kedamtang apor ahut Congress asorkar kedo ahut NRP scheme pen arlong kelok nangthok roiroi pen nonpu anta bangso tovar kemesen kacheleng aphan nangrap abang avepinlang. Tovar kehingno pen ajok nelitum arleng kesar atum kedam siksak piklo. Kilik ahut tame vote jokdun bomlo lapen kilik aphongtin tame bangso tovar selam nang pu nangchak tekangpo, engineers atum aphan nangtoipo, survey patang-etlo, ningkreng pen klem nang pupo, nangklem pipedet aphong aphong lapusi nangchakpo, nangchongthuidet ason mandet titilo. Nelitum, neli arta abangke, neli men Chandra Sing Timung, neli arta abangke ningkan 71 anke nonke running ik bomlo. Lapen neli kesung apor anta, ko nelitum arong ko-an ma kesung keboi nelitum ketheklong-etlo, neli abangke. Arta la dolo. Lasonlo je aphrangsi nelitum sodak tovar sulang ho. Emat isi asorkar ahut la Congress ahut abang aphrang NRP pu nangthok roiroi pen ke avepinlo. Lapen aparat ta nelitum kehanghe kalilo. Asorkar sorkar along ta MP along sitame, MLA along sitame, EM along, nelitum EM along sitame, nelitum choningri-olo. Nang grant ke grant-etlo pupo. Ladak 11 kilo pen DDS pu le, dak pen ho rami tok 7 mile, 7 mile neli masi kajure palong, la engineer tong abang ta kelang dun abanglo. Sitame patai kethom baklo, laso atovar lason nangkelang sitame akam abang pachunji. News report, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Ram Lekthe arong amekar Sartuk Rongpi arta 55 bicycle pen kedamtang Phre achiklo niphai 18 arni kangsam porphai 4:30 apor malom tovar along ahir ingtangrak pen kachingkoi amat aphu along amek kedokok ajoine tongsekot pen se kelang ponji aphan Golaghat Civil Hospital along ponlo. Sita nonke operation serak nangpo pusi doctor pen pachinisi ahem asor atum tangka kadure pen kesung asonsi do. Nilip constituency keparlo Ram Lekthe arong amekar Sartuk Rongpi arta 55 kedamtang apor amethang arong atovar along bicycle pen hem chedam bom ahut tovar along menmen chainong kekok ari cycle along kivurdun lok ajoine chingkoi bupsi aphu abang interlocking atovar along aphu thlitaklo. Laso ajoine tongsekot pen adung arei lapen ahem asor atum ingthurdunsi Golaghat Civil Hospital along ponlo. Bonta along kaprek ponnon pusi Arogya Hospital along ponthulo. Ladak ta un-e pu amat nonke Dimapur Faith Hospital along Phre niphai 20 arni ponsi non ICU alongsi bipon nangkoklo. Doctor atum kipu atengke aphu alongsi amek kedo, lasi prapjin pen operation serak nangpo pukok ajoine ahem adon arap atumke kematha bidi jutkoklo. Non amat tangka lakh 5 sose nangji kopulo ma pusi penang an kormu ta chejorlo. Sita nonke arideng along tangka avepinlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen kadokave arat atum ta nangcherapdun vektha pusi ahem asor atum pen choningri pon. Bank account number 41578383115. IFSC code number SBIN0009405. Contact number 8133864304 along kerap kepidunji aphan ta choningri ponthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 7 arni pen Israel lapen Hamas angbong kecharvo pen suluk sodak atemon kejap along bang 22 apherangke atum apran kedam pusi Committee to Protect Journalists, CPJ birta pachetak. CPJ atum pen kepachetak atengke kedamtang Phre niphai 7 arni pen Israel aphan Hamas klempar atum katengkheng along Phre 20 arni kalakha aphai kelong ke bang 18 Palestinian, bang kethom Israeli lapen inut Lebanese apherangke atum apran damlo. Israel pen Gaza along chardun ron bom pen katengkheng ajoine pensi kepho nanglo. Phre 7 arni pen ron thama kachedan kecheng pen bang 4,000 kithi along bang 22 apherangke atum ta dolo. Durmi arni Gaza se langhem along kepangbop ajok pharo amonit apran damlo. Nitur Israel along Hamas atum katengkheng pen banghini atum apran damlo pusi CPJ atum pangdak lapen Israeli air strikes pen bang 15 atum kithi. Birta kelong ateng ke bang nerkep pherangke atum areng keso lapen bang kethom atum kangbo mate custody alongsi dokokji angring. CPJ kaningje ke kadure apor along rat atum akesung dun alam aputhak kenangsot asai kachiniji aphan pherangke atum amethang asai kecheklem lapen pherangke atum aphan jonglor pen tengkheng nangne pusi CPJ Middle East and North Africa Program Coordinator Sherif Mansour ningje. Ning kedonojin kecharvo along methang apran aphan kechematha thepin pen pherangke atum methang asai cheklemlo. Kejokvan aphan kedo-an asong mathasi kengkam chejor nangji. CPJ kepachetak thu ke akaprek apherangke atum ta kithi aphai kelongle dolang, kangbo kebeng areng kepaso lapen kether lapen pherangke asai hem kephalangno lapen pherangke ahem kepahengno aphai kelongle ta dolang. International Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.